Цыренжаб Сампиловай нэрэмжэтэ уран зурагай музейдэ «Творческие ступени» гэһэн һонирхолтой үзэсхэлэн олоной анхаралда нээгдэбэ. Энэнь Чайковскиин нэрэмжэтэ урлалай колледжын байгуулагдаһаар 95 жэлэй ойн баярта, мүн уран һайханай таһагай 35 жэлэй ойдо дашарамдуулагдаба. Нэгэдэхиеэ хэнэгүйбди, уже хэдыдэхиеэ хэхэдээрээ ходо олон хүн ерэдэг. Тиигээд харахадаараа, энэ колледж манай дүүргэһэн уран зураашанууд Москва, Санкт-Петербург, Красноярск, Новосибирск гэжэ хотонуудаар ехэ һайханаар ажалладаг, саашаа дээшээ гарадаг, үндэр ажалтай болодог. Үзэсхэлэнэй нээлгын баяр ёһололдо колледжын оюутад, түгэсхэгшэд, урлал сэгнэгшэд ба засагай газарай түлөөлэгшэд суглараһан байна. Би энэ выставкада ерэхэдээ ехэ жаргалтай байнаб, гоё ажалнуудые хаража, хүсэтэй байнаб. Ехэ шанга болохын саашаа, ехэ студентнүүднай ехэ шанга гарахын. Һайн манай колледж байг лэ даа. Ойн баярай үзэсхэлэндэ буряад арадаймнай мэдээжэ уран зураашадай ажалнууд дурадхагдана. Мүншье түгэсхэгшэдэй мүр сараа үлээһэниинь алад гараагүй. Чайковскиин нэрэмжэтэ урлалай колледж олон жэлнүүдтэ уласайнгаа соёлой һалбарида сэгнэшэгүй хубитаяа оруулдаг юм. Даша Шархунаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.